la mondo venis nova sento, tra la mondo iras portavoto. Saluton. Denove estas Mireille Grosjean. Kaj denove ni parolos pri homaj rajtoj. Ĉar tio estas la kongresa temo, kaj vere estas bone se ni konas tiun universalan deklaracion, kaj se ni pritraktas ĝin, maĉas, glutas kaj digestas ĝin. Kaj tion mi devis fari, kiam mi instruis civitanecon. Mi instruis al 15-jaraj, sed tian instruon, tian konatiĝon oni povas fari en iu vespera klubo aŭ babilada rondo aŭ kurso staĝo, ne gravas. Plenkreskuloj ankaŭ profitas de tia aktivaĵo. Do ni ekkonu la universalan deklaracion pri la homaj rajtoj. Ni en tiu ĉi kongreso de UEA celebras la fondon de Unuiĝintaj Nacioj, kiu okazis en 1945, kaj la universala deklaracio pri homaj rajtoj datiĝas de 1948. Kaj estis diversaj solenaĵoj en 2008, en 2010 pro tiu universala deklaracio. Kiu nomiĝas universala, tamen ne ĉiuj artikoloj plaĉas al iuj etnoj tra la mondo, kaj multaj homoj tamen opinias, ke ĝi estas vere elpensita de homoj el Okcidento. Ĝi estas tuto, kaj ni devas eniri en tiuj 30 artikoloj por konatiĝi kun ĝi. Pro tio mi metis la dokumenton en la paĝaro de ILEI. Vi povas nun salti al ilei.info, kaj en la ĉefpaĝo dekstre ni havas diversajn dokumentojn, kaj je la 20 de junio aperas tiu dokumento en PDF. Tio estas ke vi povas elŝuti, kaj vi trovos 30 artikolojn, kaj vi povas printi ilin. Kiam mi instruis, kaj tio estas kiam vi uzos en via klubo tiun lecionon, plej bone vi eltranŝu por havi slipojn, ke vi povu miksi la artikolojn. Ĉi tie la artikoloj havas numerojn, kaj ili aperas ĉe mi sur 5 paĝoj. Eble vi povus sukcesi printi sur 4, se vi malgrandigas la literojn. Tio estas detalo. Sed se vi havus 30 slipetojn, oni povus iel komenci ŝovi kaj diskuti, kiu venu supre, kiu iru suben, kaj estus pli facile por labori kaj pripensi se la artikoloj sendependiĝas de la najbara artikolo. Do la celo de tiu momento, de tiu leciono, estas simple ke homoj konatiĝu kun la enhavo. Kaj por ke iu grupo havu intereson tralegi 30 artikolojn, la gvidanto devas esti ruza. Kaj mi donis jam antaŭ 2 horoj, mi donis la unuan taskon. Kaj tion vi povas ankaŭ komenci nun. Bonvolu rigardi en tiu dokumento, ĉu kaj se jes, kie aperas la vorto paco. Do, tio estas unu sugesto, unu tasko. Faru tion. Kaj farante tion, vi legos ĉion. Kaj tio estas mia celo, ke vi legu ĉion. Atenteme. Do tio estas la unua tasko. Se vi nun komencas fari la taskon, vi povas dum vi aŭskultas min aŭ vi ne plu aŭskultas min, tio estas detalo. Sed nun mi iru al la dua tasko, kiun mi jam donis en junio, kaj mi revenos al tiu esploro pri la vortopaco.
En junio mi scribis al UEA membroi tre granda forumo en la reto por presenti tiun taskon, tiun malkovron de la deklaratio, de la 30 artikoloj, kaj mi demandis, kaj tion mi organizis en paĝo de edukado.net, mi donis la adreson, la respondojn vi metu tien, bonvolu skribi la tri plej gravajn artikolojn kaj la tri plej malgravajn. Fakte oni povus peti che la studentoj listigu, faru ian hitparad de ĉiuj, sed estus longa listo kaj longa laboro. Pro tio mi demandis nur la tri, kiuj estas la tri plej gravaj. La plej grava, la duan plej grava, la tria plej grava. Kaj en la fino de la listo, kiuj estas la malplej gravaj. Tion mi klarigis en la listo de UEA membroj. Ĉe Edukado.net mi trovis kvar respondoj. Kaj mi volas unue, vi povas ankaŭ iri kaj vidi, mi volas tre gratuli kaj danki la kvar personojn, kiuj legis kaj faris la taskon kaj skribis sian rezulton. Estas tre interesa afero. Estas du personoj el Italio, estas unu persono el Argentino kaj unu persono el Irano. Tio estas ke inter tiu giganta rikolto de kvar rezultoj jam estas tri kontinentoj. Kaj la respondoj estas tre malsamaj. Ĉar la historio de la landoj, de la regionoj, la nuna situacio de tiuj regionoj kaj ŝtatoj, landoj, ĉio malsamas. Kaj kompreneble depende de siaj travivaĵoj, oni sentas la bezonojn de la rajtoj tute malsame. Tute malsame. La difino kaj klarigoj estas tre malsamaj depende de la kulturo. Foje mi aŭdis diskuton pri demokratio. Demokratio povus havi 50 aŭ 100 difinojn. Kaj depende de la kulturo, la difinoj evoluas enorme. Tio povus esti babila afero plena tago, sed ni ne iros al tiu afero. Ni restu ĉe homaj rajtoj, estas 30. La konvencio pri infanaj rajtoj estas pli longa. Se mi bone memoras, estas 47 artikoloj. Do ĉe la homaj rajtoj estas 30. Kaj mi ankaŭ povus diskuti kaj klarigi pri la traduko al naciaj lingvoj. Mi ankaŭ ne tre ŝatas la formulon en Esperanto de homa rajto, ĉar la rajtoj apartenas al la homo, estas ligo de aparteno, kaj homa estas eco. Do iu konduto estas homa aŭ ne homa, kaj ne la rajto estas homa. Devus esti rajto de, laŭ mi tute klare, ĉar estas la ideo de aparteno. Sed ne mi decidos pri la nomo, mi scias. Sed la formulo en Esperanto kaj nun en la franca droits humains laŭ mi ne estas kontentiga. Tio estas ke oni devas senti ke estas tiu ligo de aparteno kaj ne simpla eco. Alia debato. Vidu, ni povus, semajno ne sufiĉos. Do, mi povas observi jenon en la respondoj de tiuj kvar personoj. Ekzemple, ĉe du italoj aperas la artikolo 1, ĉe unu ĝi estas ĉe la pinto kaj ĉe la alia persono ĝi estas ĉe la subo. Do vere oni povas miri. Okazas tiaj aferoj. Kaj alia artikolo, do mi povas tamen diri al vi, la unua estas
ciui homoi estas egalai lau digno kai raito. Tio estas la unua. Tio estas tre generala. Kai aliai raitoi estas mal pli generalai, pli focusitai pri iu punto. Do, char tiu raito estas generala, quelcai opinias che ĝi estas tre grava kaj aliaj, se ni respektas la aliajn, tiu estos ankaŭ respektita. La artikolo 2 aperas ĉe du personoj ĉe la pinto aŭ en la dua vico. Tio estas ke ĉiuj rajtoj validas same. Tio estas ke tiu deklaro havas unuecon. Kaj oni ne povas, kiel en superbazaro, diri mi prenas tion kaj mi ne prenas tion. Tio ne eblas. Tio estas tuto. Kaj estis longegaj diskutoj ĝis Unuiĝintaj Nacioj produktis tiun dokumenton, estis komisiono, kiu traktis tion, kiu verkis. Kaj ni devas mencii la prezidantinon de tiu komisiono, kiu estis Eleanor Roosevelt, la vidvino edzino de la usona presidento. Kaj tiu Eleanor Roosevelt vere naskis, se mi povas diri, tiun kompreneble ne sola, produktis tiun deklaron. Kaj ĝi estas tuto, kaj ĝi estas universala, laŭ sia deveno. Kaj nun mi povus diri, ke ni devas lukti, che ĝi estu tia kaj restu tia. Venos aliaj aferoj poste. Do mi konstatas ĉe la aliaj kiuj kunlaboris, ke aperas plej diversaj rajtoj. Mi menciis la unuan pri egaleco kaj la dua ke la rajtoj validas same. Nur tiuj du aperis ĉe du personoj. Ciui aliai mencioi estis malsamai. Tio estas che vere ciu individuo aliras lau malsamai voioi, lau pasintezo, lau propra vivo, lau proprai viv condicioi. Kai mi ne miras che venas en unua vico la articolo 5 ce persono el Argentino. La articolo 5 estas neniu suferu torturon au cruelan ne homan au sen dignigan traktadon au punon. Kaj tie mi pensis pri la historio de Argentino, kie diktaturo ne estas tre for en la pasinteco, kaj kompreneble tio tuŝas tian personon en Argentino, kaj tio ne tuŝus min persone el Svislando kun la sama efiko, ĉar nia historio estas malsama. Tio estas unu ekzemplo. Jes, kaj ĉe nia kolego el Irano venas unue ke ĉiuj rajtoj kaj librecoj difinitaj en tiu ĉi deklaro validas same por ĉiuj homoj. Sen kia ajn diferencigo ĉu laŭ raso, haŭtkoloro, sekso, lingvo, religio, politika aŭ alia opinio, nacia aŭ socia deveno, posedaĵoj, naskiĝo aŭ alia stato. Do, jam kun 4 respondoj la afero fariĝas tre interesa, ĉar ni tie havas homojn el 3 kontinentoj. Compreneble en classo, la infanoi povas reagi pli same, kvankam niaj klasoj en Svislando estas mixaĵo kun multaj enmigrintoj kaj nur kvarono estas ne svisoj en la klasoj, meznombre. Kaj tio povas doni ne tiom buntajn rezultojn. Sed en viaj kluboj aŭ se ni estas denove virtuale cune, tiam vi havos tian buntecon, kaj tiam vi havos tre malsamajn respondoj. Nun, tio estas tiu afero.
ni havas buntajn respondojn. Kaj kiam mi faris tion kun 15-jaraĝuloj, mi metis ilin triope, kun ĉiuj 30 rajtoj, kaj ili devis meti la 3 plej gravajn kaj la 3 malplej gravajn. Kaj mi lasis ilin. Kaj ili diskutis en la grupoj. Kaj mi aŭdis, ni ne povas fari la taskon, ĉar ĉiuj estas same gravaj. Kaj tiu respondo ankaŭ venis inter tiuj 4 personoj. Fakte la tasko estas kvazaŭ nefarebla. Ĉiuj rajtoj estas same gravaj kaj estas same endaj, ne nur indaj, sed endaj. Kaj tia konstato estas grava paŝo. Kiam iu individuo dum tiu esploro en tiuj 30 paperetoj venas al la konstato, ke oni ne povas meti vicojn kaj rangojn. Kaj tio estas mia celo, ke ili alvenu al tio. Pro tio mi devas disdoni la taskon kaj lasi la supon boli trankvile, sen interveno. Kaj tiam en la mensoj la afero turniĝas kaj maturas, kaj venas tiu konstato. Ili ĉiuj estas same valoraj. Vidu, tio estas unu maniero por ke la publiko studentaro konatiĝu kun la enhavo de tiu deklaracio. Dua maniero, mi diris, esploru, ĉu la vorto paco aperas. Ĝis nun mi ne vidas demandojn de vi, kompreneble mi faris la taskon, kaj mi konstatis, mi povas diri al vi. La vorto paco aperas en la artikolo 26.2. Edukado celu la plenan disvolvon de la homa personeco kaj plifortigon de la respekto al la homaj rajtoj kaj fundamentaj liberecoj. Ĝi kreskigu komprenon, toleron kaj amikecon inter ĉiuj nacioj, rasaj aŭ religiaj grupoj kaj antaŭenigu la agadon de unuiĝintaj nacioj por konservo de paco. Jen la vorto paco. La edukado utilu al antaŭenirigo de la agado de unuiĝintaj nacioj, kies celo estas konservo de paco. Do paco aperas kiel celo de unuiĝintaj nacioj, sed paco ne aperas kiel rajto. Ne ekzistas rajto je paco. Kaj mi partoprenis en Ĝenevo, kiam mi estis delegito de UEA en Ĝenevo, kie estas la homrajta konsilio, aŭ konsilio de homaj rajtoj, sed ni kutimas diri homrajta konsilio. Tie estis laborkunsido pri tiu rajto je paco. Ĉu ili siatempe forgesis ke tiu rajto estu en la deklaracio? Kaj mi provis pripensi, kaj mi diskutis kun fakuloj, ĉu eblus aldoni tiun rajton. Kaj fakuloj respondis tre klare. Tiu dokumento ekzistas de 1940 kaj ĝi estas netuŝebla. Ĉar, por 2 kialoj. Unue, tiu dokumento estas menciita ekzemple en la konstitucio de Svislando kaj de pluraj ŝtatoj, kaj pluraj eĉ en la statuto de UEA kaj de ilei. Estas aludo al deklaracio de UNO pri homaj rajtoj. Do ni ne povas nun fari modifon, ĉar ĉiuj instancoj kiuj rilatas al ĝi devus denove adaptiĝi. Do ni forgesu tion. Povus esti ankaŭ, se ni malfermus tiun tuton, povus esti modifproponoj.
Kaj tion ni absolute devas forgesi kaj eviti. Ĉar nun multaj landoj, ŝtatoj volus modifi kun tiu argumentado ke la enhavo estas okcidenteca. Do ni havas nun tion. De kvardekok ni havas tion, kio estas mirinda tresoro, kaj ni konservu ĝin. Sed estas ia vojo, tiu grupo laboras en Ĝenevo por tio, mi ne scias ĉu io okazas en Novjorko, ke naskiĝu iu aldona, estas diversaj aldonaj ne deklaroj, konvencioj aŭ io tia. Povus esti iam ke venu ia aldona dokumento, kie venu tiu nocio de paco. Do nun en tiu nuna dokumento valida estas neniu rajto je paco. Estas rajto je sekureco, je justeco, neniu torturo, edukado, sanservoj, protektado ĉe la infanaj rajtoj estas multe pli da tre precizaj rajtoj, kiel oni prizorgu la infanojn. Kaj la diskutoj, prenu foje tiun dokumenton por iu vespero en via klubo. Estas vere fonto de multaj diskutoj, kaj estas tute pozitiva afero, ke homoj ekkonu tiun deklaracion kaj pripensu. Kompreneble, depende de via politika reĝimo kaj situacio, eble tia diskuto povas esti danĝera, ĉar oni povas komenci diskuti, ĉu vere la rajtoj estas respektataj. Ni en Svislando luktas, ke la salajroj de la virinoj estu egalaj kiel tiuj de la viroj. Daŭre la afero ne estas solvita, la egaleco viroj-virinoj estas en la konstitucio, sed daŭre la salajroj de virinoj estas proximume 20% pli malaltaj. Rakontu, mi devas rakonti mirinde, viajn spertojn en konversacioj pri homaj rajtoj kun ĉeestantoj ekstremdekstruloj. En Brazilo ili ignoras la deklaracion tiel, ke la konversacio ne evoluas. Vidu, nun mi farus tion. Restas al mi 1 minuto kaj 30 sekundoj. Se venas ĉirkaŭ mi ia diro, ekzemple, blondulinoj estas stultaj, aŭ jugoslavoj estas malbonaj homoj. Tiaj insultoj neakcepteblaj. Tiam mi kutimas demandi, laŭ kiu bazo, kie estas via bazo por aserti tion? Kaj tiam la persono devas trovi pravigon. Kaj tiam, kompreneble unue, kial blondulinoj estus pli stultaj, estas neniu pruvo. Do komenciĝas balbuto, kaj ankaŭ tiam povas komenci diskuto. Okcidentecaj trajtoj, kiuj estas. Mi povus montri, vidu, en Okcidento gravas la individuo. Kaj Afriko estas alia mondo, kaj Azio estas alia mondo. Sed en tiuj du mondoj gravas la grupo. Kaj la individuo ne estas same grava. Mi eĉ aŭdis, ke en Japanio la celo de psikiatrio estas remeti la individuon bone en la grupo. Kaj ĉe ni la celo de psikiatrio estas bone remeti la individuon en sia persono, korpo kaj ŝuoj, ni diras. La aliro estas komplete malsama. Kaj kompreneble rajto de homo, de unu persono, nur tio jam estas okcidenteca, laŭ mia magra kompreno de aliaj kulturoj. Mi tre dankas. Nu venas ankoraŭ infanaj rajtoj, estas diskutataj en Esperanto, ili ekzistas en Esperanto,
raitoi de infanoi, sed dejamark mi trovos tion, kai provos ancau meti en la retejon de ilei. Mi trovos tion en Esperanto. Supposeble tio existas. Mi devas lasi vin, char iu venonta preleganto venos, kai tio estos mia collegino Monica Molnar. Do, mi tre dankas al vi, kai ni povos certe en iui discuteioi plu paroli pri tiu tre grava temo. Mi dankas al vi. En la mondo venis nova sento, tra la mondo iras portavoce.